Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagayam nagpailinged itinagan a Maxine, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ipagarup ko no saan ko akabaalan a mapukaw ti asawak. Ngem dagiti metlaeng tao iti aglawlaw ko, tinangandingay kanyak. Tapno malabanak daytoy apanubok iti biyag ko. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Maxine. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pangaasim Maxine, tapautangan na kuma. Kasapulak ka talaga ti kwarta. Awan pa'y sweldo ti asawak. Kasapulak pa'y tagbayad iti abang ko iti balay. Mano ko mati utangam? Uray 3,000 kuma. Ala, mabiit lang, taalaag ti utangam. Ay na, agyaman naklaunay Maxine. Imbag pa'y ka ta napintas ti trabaho ti asawam. Sakto laang mat para iti kasapulan mi. Adaman maornong ko, ngambasit laang. Imbag ka tadabasit maurnong mo. Siyak ngay, kakaasyak amang yan anay iti sweldo nila kay ko. Anos laang, Almira. Makalungaw kayong tumat laang. Saan nga agnanayon day taarigat yo? Sapay la kumaa, takasta nga agpay sumaksin. Imbag lakit din tada ka akanayon ko amasit ga. Nakita ka naggapo dito ni Almira. Anya man ang tinaramid na. Imay nakichismis. Saan, lakay? Imay imutang. Dahi talatan ti paglaingan dahi ta babae. Bay amlatan. Sana balit agbaybayad mat. Kaasimat ngamin. Ala, baybayan ka nga agpautang. Nulakat adda ipautang mo. Kayat kung tikas tangar aramidam, ngam tay sumursurot ka kadakwadang aglakwat siya. Amok mat asaan mo akayat ti kasta. Iso asaan kon nga aramidan. Rumbeng laang. Gaputa dan asawam. Iso arumbeng laang adito'y kalatan balay. Kadda kami iti anak ta ti asikaswam. Wan ko nakmat. Saan arumbang asang kaulit mo? Palpalagipan ka laang. Taamangan no makalipat ka. Hi Maxine, long time no see. Kumusta ka? Okay aklang mat. Sika, kumusta kan? Kumusta iyo opisina? Okay lang, mat. Manipod imikat ka, maikawa akon. Awanin ti best friend ko. Sika talaga, Ruby. Aging ka kadiita, kat saan ka pa'y anairuam iti kaawan ko? Saan to apulos? Ngamin, awan lata ti makaartap kan ka. Sika talaga, puro kakalukwan. Agpaiso ti bagbagak, friend. Umay kakit ti, tamapanta iti restaurant. Kaya't ko ang makapag-inistorya na sayaan. Amumatan, nalaos ti iliw ko kan ka. Saan ama pa rin? Agdardarasak namin. Or-orasan na ti asawa. Iso ngamin tinangaywan iti anak mi. Kat di na kaya't ama ibayaga. Ayun, gayam. Nalipatak matan nga istrikto unay itan ti asawa. Ay, jakmat amo no apay anagbalin mat itan akas jay ti asawa. Sige, mapanakon. Panawan kan. Apay nga itakalaan. Ado ngamin ti tao iti palingke. Iso ajak makapag na iti nadaras. Kanas kan mat nga agpili ak iti gatangag Sigurado ka nga awan kinasinabat mo. Sino kumamat ngay? Anya ti amok ngay, no adda ilimlimod mo kanyak. Awan ilimlimod ko, Richard. Siguradwam laeng. Iti anya kumaaga po nga agilimod akan ka. Ala, agluto ka nga rudan, tamabisina kon. O sige, isimpak laang dagiti ginatgatang ko. Apay nga taakas dyan ni Richard. Kasla ka na yun nakmatan na pagat-atapan. Kat awan mo't aramid ko amadi. Saan mo't asigod akas dyan ti asawak? Apay nga idakat kas dyan matan. Anya ti mapaspasamak kan ko na. Mas daawak at talaga. Umayak man, Maxine. Si kamat gayam, Almira. Apay anak ka umay ka. Agbayad ako maiti utang ko. Ay kat nasaya at mat
Nakasweldon ti asawam? Wen Maxine, kan adapay na sa pulan na sideline. Ay kat nasaya at matngarod no kasta. Umay ka. Umunag katagkape ka iti barako. At ginatang ko a barako. Alaman nga ron, nabayagan asa anak nakakapi ti barako. Umay ka nga rodan. Ala, agtugaw ka. Tayalaan ka iti kapim. Agyaman nak Maxine. Adangamin ko makayat ko adamagan kan ka. Anya dayta? Apay nga ta kanayon nakapagat atapan ni Richard. Nga ada kasin sinabat ko no kastarong warak. Saan mat asigo da kas chay? Kasta ka di mati asawam? Saan matakas na ti asawak? Apay nga ta akas jay matan ti asawak. Ne, kita Maxine. Ti kunada ngamin, ti lalaki nga daaramid na, iso ti managatap. Anya? Kasta nga ta? Iso mati kong kunada. Iso asip-siputam at ti asawam. Amangan mat no iso ti daaramid na. Narnagan ti asawak. Inayadag nga alaan ti cellphone na itirabaw ti lamisaan. Aday ta, naalakon. Padasag abasaan dagiti mensahe iti messenger na. Awan mo't makita akatsat na babae. Padasag man akitaan ti photos na. Ano daytoy? Sana siguro nadilit daytoy a photos. Sigon itipit saan nakalanad iti nga to. Italaang nga aldaw ti panakaala daytoy aladawan. Ada kay na a babae. Diyos ko. Ada babae ti asawak. Kat madlaw nga ubing pay. Isumat lagayam apagat atapan nak nga da ilimlimod ko. Tagayam? Sika ti adda ilimlimod na? Pakawanan na ko, Maxine. Day talaang ti maibagam? Anya ti kayat mong ibagak. Ay ayatam ka di day ti a babae. No kasta. Ay ayatam. Ay ayatan nakadipay, Richard. Diya ka mo, Maxine. Pangasim, Richard. Diya ka ba ulan ang mapukaw ka? Sorry, Maxine. Ngamnat nagan tirik na kanilayra. Anya? Ngam, kasano kami iti anak ta? Saan ka madanagan? Suportarak ti anak ta. Saan, Richard? Di na kami kumapanawan. Ay ayatin ka unay. Katsak ka ba ulan ang mapukaw ka? Amangan no kwarta na laang matinalman ng ti babae na. Saan akon nga ay ayatin ti asawak, Almira? Oh, di ba kisinakan kan kwa na? Diyak ka ba ulan ang mapukaw ko ti asawak? Nga uray adan babae na? Uray kumaad na babae na. Basta sana kami kumamot ang panawan iti anak ko. Anya? Okay laang kan ka ti kasta? Wana. Basta tinapatag, saan kami ngagsina iti asawa? Anya? Mangmangag mo ka dito ibagbagam, Maxine? Nasaya at matanagawid ka, Richard. Manon nga aldaw, asaan ka nagaw-awid. Kailiw da kan iti anak ta. Umay ko lang alaan dagiti nabatbati akawas ko. Kan ikan ti suporta ti anak ta. Anya? Richard, pangasim. Saan ka kumapumanaw? Diyak ka ba ulan ngawang ka? Saan kan nga ayatan, Maxine? Nagsakit at enggan. Ngawanan panagayat mo kanyak nga asawam. Pakawanan nak, Maxine. Ngam saan ko amabalin alukwan tiriknak. Nilay raitan tibiyag ko. Awanan bain at talaga day tanga asawam.
Kundi istrikto kan ka. Ngam isumat gayam ti adda aramid na. Anya itan ti aramid, Ruby. Rumbang ka di pa'y asaludsudam. Agsubli kang ijay office. Agtrabaho ka manan, tapno mailiw-liwag mo dahi tasakit tinakam mo. Ado ti bakante itang. Kasanon ti anak ko. Awan ka di kabsat mo, amabalin mo nga ayaban ang mga awir iti anak mo. Adda. Oh, matlagayam. Ayabamon ati kabsat mo, tapno adda mga awir iti anak mo. No makapagtrabaho ka lakit di, saan mon akasapulan iti biyag mo day taari, Richard? Nanang. Oh, hello, anak. Agsangsangit ka ka, day. Nanang. Pinanawan na kami ni Richard. Anya, kaapay. Anda babae na. Ay, apay nga rod, adi kay pailagawid dito, oy. Anya ang iti aramidak dita, nanang. Kahit, kasano kayo nga rod iti apo ko? Tangay awan mo't laang araramidan ni Melanie dita. Anya nga ta, no isulaangan ti sumangat dito, eh. Ta isupay laang ti mga awir iti anak ko. Tagtrabaho ak. Sana bali ta sweldo akmat. Ay, katuwin, anak ko. Tapno agdakadwam dita. Agyaman ak nanang. Pasang atin yung man nga root ni Melanie. Jack impagarup ang maaramid ni Manong Richard ti mangpanaw kada kayo, manang. Saan ta na pagsaritaan ti may papaniti dayta, Melanie? Basta anong sa mga awiran ti anak ko. Swelduan ka, kat agurnong ka. Iti kasta, ada usaram nga agadal iti kolehyo. Ag tinulong ta. Uwan, manang. Kasta ti aramidak. Rugya akong tagapla inton bigat. Sigurado matkit di amaala kuna ni Ruby. Ado nga minti bakante iti sigod ang nagtrabaho ak. Saan nga tanga agawidan ni Manong Richard, manang? Saan siguro? Gaputa inala na mat amin na abat-bado na. Sika ka di daytan, Maxine? Si kamat gayam, Almira. Nabayag adi ka nakita. Kanay na, nagpintas ka mata ni ti dayta uniform mo. No kasta, agtrabaho ka? Wan. Imbag man ta naka-move on kan? Gapo matlaang kada kayo agagayam ko. Iso anak kapag move on na. Maragsakan nak para ken ka, Maxine. Agyaman nak, Almira. At to'y ti suportak iti anak ko. Saan ko nakasapulan ti suportam, Richard? Kukuam laang ti kwartam. Addakan ka, no saan mo nga awatan tititid ko. Si kalangarudan ti tultulungan. Si kapay tinapanakal. Jakon pagan ano ti kwartam. Kan manipod ita, saan kan ngagpakpakita kanyag? Okay. Makaammo ka no day tati kayat mo. Makaammo ka nga rudan iti anak ta. Tangay saan mo mat nga awatan tititid ko. Nakaawag kayo mat, nanang. Kaya't kayo akumustaan, anak ko. Kumusta kayo matandita? Okay kami mat, nanang. Katsi ka. Kumusta ka, anak ko? Okay ako, nanang. Naawat ko nagiti pasamak. Kan nalipatak mat ni Richard. Nasaya at mat nga rod no kasta. No makaurno nga klakit di, kayat ko kumamat ang makaadal ni Melanie. Ay kat ibagam taagurnong. Urnungan na ti sweldo nga ititid mo kan ko na. Kastama ti ibagbagak, nanang. Kasanun to nga iti anak mo. Asinun to nga iti mga wirkan ko na. No agiskwelan ni Melanie. Ado dita ti mabalin ang maala para aw-awir, nanang. Ala ang arod anak ko. Si kalatan ti makaammo. Kat agan-anad kayo kumaakanayon dita. Wan, nanang. Uray da kayo. Agan-anad kayo mat akanayon. Inton umay atawan, kayat kung aginrol ka, Melanie. Agpay sumanang? Wan, anya ayat ti kayat mo akurso. Nursing, manang. Ala nga rod, isa ganaak day ta akursom. Kasano nga ti kaanak ka? Asino ti agawir?
Sigurado akayat ni Almira nga awiran ti anak ko. Awan mo't araramidan na. Ay kat, sige nga rod amanang. No adda mo amang awir iti kaanakak. Mabit laang. Richard? Anya ti ar-aramidam dito eh. Maxine, pagkawanan na kuma. Apay mo't din akas ta ti tsuram. 3 na bulan, anay katak iti trabaho. Anya? Pinanawan na ko ni Lyra. Iso nga agsubli ka? Pagkawanan na kuma, Maxine. Kaya't kung ti agsubli ka da kayo iti anak ta. Sorry, Richard. Ngam saan ka nakasapulan? Idi ang kasapulan ka. Tinalikodan nak. Ita, asaan ka nakasapulan? Agsubli ka? Ikanak tayo kumay ti mauni agundaway, Maxine. Saan kayo itong napanawan? No, idi katjak kabailan ang mapukaw ka iti biyak ko. Ita, jak kabailanan ti makidennakan ka. Iso apumanaw kan. Kat saan kanton nga agsublipay. Naawatam, Richard. Adda pagpatinggaan ti amin a banag, Mr. Lonely. Ket pagyamyamanak, takinabaalak ti bimangon, iti pan nakaitublak ko. Tuy pagayam mo, Maxine. Agyamanak paga Maxine iti detoy apakasaritaam. Ket ti makunak, saan ka mapabasol iti dayta a desisyon mo? Ala, sapay lakuma, tamagunod mo amin a planom para iti pamilyam. Ket ti Dios latta ti makaammo, amang tarabay kada kayo iti anak mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinaga na Maxine, manipod probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.